ท่านอาจารย์เจ้าค่ะหลายคนเกิดมาชาตินี้ฐานะดีการศึกษาดีการงานดีเขาเหล่านั้นต้องทำความดีมาในอดีตชาติแต่ในชาตินี้เขาอาจจะสร้างทานบ้างแต่ไม่มากหลายคนไม่สนใจเข้าวัดชอบชีวิตหาความสุขทางโลกเอาที่นี่ก่อน In taking birth in this present life, I notice there are a lot of people who have good financial status, a good education, and good occupation. These people must have practiced goodness ever since past lifetimes. However, here in this present life, they may not be so interested in giving dana or making merit, or do so rarely, nor do they think to go to the monasteries, but rather choose to seek worldly happiness. ก็อันนี้เขาก็สร้างบุญบารมีมาพอสมควรจึงได้เกิดมาในฐานะที่ดีการศึกษาดีการงานดีแต่เข้ามาหลงโลกในปรารถชาติเขาเลยว่าเมื่อเกิดมาลืมอดีตก็หลงโลกลืมเขาไม่รู้ว่าแต่เดิมเขาได้สร้างบุญบารมีมาเมื่อเขาหลงโลกเขาอาจจะทำทานบ้างแต่ไม่มากหรือไม่สนใจที่เข้าวัดเนี่ยมันก็เป็นความจิตไม่ได้ภาวนามาแต่ดีแต่สร้างบุญมาเกิดขึ้นมาก็จะมาหลงโลกแบบนี้It is correct that in a past life, past existence, these people would have performed goodness or made merit and developed virtue to an extent that they're receiving the good results of that here in this present life. However, taking birth in this present life, then they are deluded by the world and they just indulge in seeking out happiness within the world. And so they may have performed meritorious deeds in past life, but they may not have actually developed any kind of deeper understanding, perhaps so that here in this life they don't get deluded by the world. คนพวกนี้ก็จะหลงโลกชอบชีวิตหาความสุขในทางโลกเป็นจำนวนมากและเมื่อสิ้นจากโลกนี้ไปเขาอาจจะต้องไปสร้างบารมีใหม่หรือถ้าไม่ทำกรรมดีมากก็ต้องมาสร้างบารมีใหม่จึงจะกลับมาเกิดมาเป็นคนที่มีความอยู่ดีได้ Once again, these people are then will just be deluded and going about seeking out happiness in the world. And if they never think to extend on the goodness that they developed in the past, then they will just be consuming this past goodness. And so in a future lifetime, then they just have to, when they come back, they just have to rebuild that goodness or that barami again until hopefully meeting with fortunate circumstances in their life once again. แต่โยมที่เข้าวัดหลายคนไม่ได้มีฐานะดีการศึกษาความฉลาดทั้งโลกก็ไม่มากแต่อยากเข้าวัดเพื่อพัฒนาตนเองชาติก่อนโยมเหล่านี้ไม่ได้ทำความดีมากพอเลยเจ้าค่ะ To the contrary, there are a lot of people who like to go to monasteries who have much less financial strength or wealth, and their level of education and general worldly intelligence can be less than those who have wealth. แต่ชาตินี้เขามีศรัทธาในพระศาสนา However, even though in their life is less comfortable, and they want to give dana and practice the Dhamma and cultivate their minds. ใช่คนประเภทเนี่ยแต่อดีตชาติสร้างบุญบารมีมาน้อยแต่ว่าในปัจจุบันชาติเนี่ยได้พบนักปราชญ์บัณฑิตหรือพบกัลยาณมิตรที่ดีเลยมีความคิดเห็นมีศรัทธาในพุทธศาสนา Is it that in past lives the latter persons didn't perform much goodness? Yeah, that is correct. But they've had the fortune here in this present life that they've been able to meet with wise people who have instructed them or been able to guide them to develop goodness in their life. แต่คนประเภทแรกในกลุ่มแรกเนี่ยสร้างบารมีมามากพอแต่ว่าไม่ได้ภาวนามาแต่ดีจึงทำให้มาหลงภพหลงชาติในปัจจุบันชาติ However, the former persons, they may have performed a lot of merit in past lives, but they may not have actually cultivated their mind to a great degree. And so that has caused them to be deluded by worldly existence in this lifetime. ความฉลาดทางโลกและทางธรรมต่างกันไหมเจ้าค่ะเช่นคนเรียนเก่งกับไม่สนใจธรรมะแต่คนเรียนไม่เก่งหรือค้างๆกับสนใจธรรมะเจ้าค่ะ There's worldly intelligence and intelligence in the Dhamma different. For example, some intelligent people or students have no interest in the Dhamma, whereas some not so intelligent people or who are only average scholarly might be interested in Dhamma practice. ความฉลาดทางโลกของคนเรียกว่าเป็นผู้มีสติมีความฉลาด Worldly intelligence that can just be considered that somebody is smart or clever in doing things. ทางธรรม
ความฉลาดทางธรรมเนี่ยว่าเป็นผู้ที่มีนิสัยปัจจัยและมีสติมีปัญญาที่จะพัฒนาจิตใจของตน However, intelligence in view of the Dhamma, then it's somebody who has the wholesome supportive conditioning that they have, mindfulness and wisdom that they wish to develop and cultivate in their minds. คนที่ฉลาดทางโลกกับไม่สนใจในธรรมะแต่ว่าคนที่ไม่ฉลาดหรือว่าขังการกับสนใจธรรมะก็หมายถึงว่าคนฉลาดทางโลกเขาหลงโลกแต่ว่ามีสายปัจจัยเก่าในการภาวนามีมาน้อยแต่คนในทางธรรมเนี่ยคนที่เข้ามาภาวนาเนี่ยนิสัยปัจจัยเก่าให้ผลก็สนใจในการที่จะภาวนามากขึ้นแต่ว่าบุญบารมีอาจจะสร้างมาน้อยกว่าคนจำพวกแรก So this first category of person that we talked about, or even comparing them to intelligent people who are not interested in the Dhamma, then it's quite often that these people, they have practiced a lot of goodness in their past lives and been very generous and what have you. However, they may not have done a lot of mental cultivation. Once again, this causes them to be deluded by the world here in this present life, to indulge in worldly happiness. And the other ones who may not be so bright, scholarly, but yet they have an interest in the Dhamma, then it's the opposite then. They will have done less merit in past lives, and yet they may have this conditioning where they have an interest in the Dhamma, and so here in this present lifetime, then they just continue on with this cultivation of the mind.